Manasse al veve 12 agns cuant che al montà sù, e al regnà 55 agns a Gjerusalem. Sô mari e veve non Chefzibe. Al fasè robis che no i plasin al Signôr, lant daûr des porcariis dai forescj, che il Signôr ju veve fruçâts denant dai israelits. Al tornà a meti in pîts i altârs sui çucs, che ju veve sdrumâts Ezechie, so pari. I fasè altârs a Baal e al metè adun ancje un pâl sacrâl, precîs che al veve fat Acab, re di Israel. Si butà in zenoglon denant di dutis lis schiris dal cîl e lis adorà. Al fasè altârs ancje tal templi dal Signôr, che il Signôr al veve dit in merit: «O metarai il gno non a Gjerusalem.» Al fasè altârs par dutis lis schiris dal cîl tai doi curtîi dal templi dal Signôr. Al fasè ancje passâ so fi traviers dal fûc. Al praticà striaments e strolegâts. Al lossà magos e induvinins. Al fasè un disordin di robatis che il Signôr nol pò sopuartâlis, fasintlu inrabiâ al ultin fin. Al plaçà l'idul di Asere, che lu veve fat fâ lui, tal templi, juste là che al veve dit il Signôr a David e a so fi Salomon: «In chest templi e in Gjerusalem, la citât che o ai sielzude di dutis lis tribûs di Israel, o metarai il gno non par simpri. No fasarai plui lâ indenant ator Seon i pas dai israelits, lontan de tiere che ur ai dât ai lôr vons. A pat che a stedin atents di meti in vore dut ce che ur ai ordenât, seont dute la leç che ur à imponût il gno famei Mosè.» Ma lôr no ubidirin gran, e Manasse ju menà fûr di troi al pont che a faserin plui porcariis lôr che no ducj i popui che il Signôr al veve fiscâts denant dai israelits. Alore il Signôr, midiant dai siei fameis, i profetis, al fevelà cussì: Za che Manasse, re di Gjude, al à fatis dutis chestis robatis, e al à fat plui mâi lui che no dut ce che a vevin cumbinât prime di lui i Amoreos, e al à strissinât ancje Gjude a pecjâ cui siei dius, il Signôr, Diu di Israel, al dîs cussì: Viôt che o fasarai plombâ su Gjerusalem e su Gjude une disgracie tâl che ur sivilaran lis dôs orelis a ducj chei che a vignaran a savêlu. O passarai parsore di Gjerusalem il stes cuardin di Samarie, il stes nivel de cjase di Acab. O netarai Gjerusalem come che si nete un plat, che si voltilu di chê altre bande dopo di vêlu netât. O butarai in bande ce che al reste de mê ereditât, ju metarai tes mans dai lôr nemîs, che si butaran sore di lôr par gafâju e rafâju. Parcè che a àn fat ce che mi displâs, e a àn stiçade la mê rabie de dì che i lôr vons a son saltâts fûr dal Egjit fintremai cumò. Manasse al spandè ancje sanc nocent, e tant, che al inondà Gjerusalem di un cjanton a chel altri, in plui dai pecjâts che i veve fat fâ a Gjude compuartantsi mâl tai confronts dal Signôr. Il rest de storie di Manasse e dut ce che al à fat, i pecjâts che al à cometûts, no isal scrit tal libri dai anai dai rês di Gjude? Manasse si indurmidì vie cui siei vons e lu soterarin tal zardin dal so palaç, tal zardin di Uze. Intal so puest al regnà so fi Amon. Amon al veve 22 agns cuant che al montà sù, e al regnà 2 agns a Gjerusalem. So mari e veve non Mesulemet, fie di Caruz, e jere di Jotbe. Al fasè robis che i displasin al Signôr, compagn di so pari Manasse. Al lè daûr di so pari in dut, al adorà i dius che al veve adorât chel altri, e si ingenoglà denant di lôr. Al bandonà il Signôr, Diu dai siei vons, e nol cjaminà pe strade dal Signôr. I fameis di Amon a complotarin cuintri di lui e a coparin il re tal so palaç. La int, però, e maçà chei che a vevin complotât cuintri dal re Amon, e a proclamà re tal so puest so fi Gjosie. Il rest de storie di Amon e dut ce che al à fat, no isal scrit tal libri dai anai dai rês di Gjude? Lu meterin tal tombâl di so pari, tal zardin di Uze, e al regnà intal so puest so fi Gjosie.